Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi apna la anchor Rovinya Lama, aru apna te sai ase NLTV News Now. Etia headlines. Dimapur aru Kohima te notun BG line project ja opor review meeting ekta loise. Report hisab project to thik para jai ase aru Prime Minister office khan bi itu opor thik para jankari loi ase koikena janai ase. Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi 2 din karne Kiphire jai kena ase. Mukhi para Aspirational District Program laga kam khan kinika chuli ase itu ke sabole. Advisor to Chief Minister Chingwang Konyak ke Nagaland Sorkar laga Cabinet Secretary para Cabinet Minister laga rank aru status te uthai dishe, koi kena press note release kurishe. Kohima Municipal Council para Kohima laga 19 wards te Aero Bio aru Green Barn saman khan bhag kurishe. Hijab opor college khan te ban kuribole laga petition khan hunia piche te Karnataka High Court para student khan ke mamla bhal nahua tak eku religious saman nachulabole koishe. Ahibi samachar details para puribo. Dimapur Kohima notun BG line project laga review meeting te North East laga Chief Administration Officer Maligaon koishe project to bishi bhal para jai ase aru Prime Minister office bi project ke bhai bhal para monitor kuri ase koikena janaishe. Meeting te Nagaland laga Chief Secretary J Alam aru Pradesh laga alag alag senior officer official khan thakishe. Meeting to Chief Secretary laga conference hall February 10 te loishe. Meeting te HS Yadav para koishe project laga phase 1 Dhansiri to Shokhuvi project to bana khotom hoishe aru bishi deri nohoi kena train ahibo paribo aru phase 2 28 kilometer Shokhuvi para loi kena Perima laga project to July 2023 nishina te khotom hobo aru phase 3 38 kilometer Perima para loi kena Zubza to March 2026 te khotom hobo koi kena janaishe. BG line project to 82.50 kilometer lamba ase aru atta station 20ta tunnel thakibo koishe. Chief Secretary J Alam para railway khan ke Naga manu karne itu project lua nimite khushi janaishe aru railway station te Naga jati khan laga traditional touch halibi koishe, tourist aru alag manu khan Nagaland laga tradition khan dikhabole. Government of Nagaland Cabinet Secretariat para Thursday din te Advisor to Chief Minister Chingwang Konyak ke Cabinet Minister laga rank aru status te uthai dia laga opor te press notification ekta Thursday din te dishe. Chief Minister Rio para Nagaland Legislative Assembly laga member H Chuba Chang ke Justice and Law aru SCERT Department laga advisor aru S Keoshu Yimchunger ke Village Guard aru Information and Public Relation laga advisor rank te appoint kura karon press notification te mon khushi janaishe. Wednesday din te Chief Minister laga advice te Governor of Nagaland para YM Yolo Konyak ke Environment, Forest and Climate Change Minister laga portfolio allocate kurishe. Nagaland sorkar para janta khan ke nahudi kena Dhansiri Pass subdivision ke Chumukedima district logote milai dia nimite janta khan khushi napa dikhi paishe. Sorkar para etu kadam utha opor janta khan sob mili kena peace protest rally jaishe aru tai khan placards dhuria te "We love Dimapur" likhi kena dhuri thaka dikhi paishe. Janta khan mili kena andolan naja age te program ekta loishe aru etu program khotom hua piche te sob manu SDO office te memorandum dibole jaishe. Etu mamla opor te NLTV para sawal huda samai ATKK President aru JCC Convener LK Swu para koise, Nagaland sorkar para etu kadam utha to manjur nakuribo. Poila Dhansiri to Dimapur jurisdiction te thakise aru itia bi Dimapur te hi hobo. Ketia bi Chumukedima laga under te to nathakibo koi kena kotha kurise. Etu hi nohoi kena LK Swu para koise, sorkar para inika tai khan opor khushi khushi kuribole naparibo. Tai khan etu mon khushi napa to duri kena Chief Secretary ke through Dimapur SDO ke memorandum dise aru etu te Dhansiri Par Subdivision laga 45 bosti khan Dimapur para Chumukedima jurisdiction te rakhibole faisla utha to jaldi bodli kuribole mang kurise aru etu mang kura pura kura nai koile JCCV khan dusra kadam khan uthabo koi kene janai dise. First and last talk ami khan itu kuribo. Ketia bi ami khan morile bi, bachile bi, Dimapur under te thakibo, aro Chumukedima te na thakibo. Ke ami khan human right ase, ami khan laga bi right ase to. Ami khan to football nohoi to. Mari kene yate phelabo, yate phelabo, khushi khushi kuribole tu eku, itu tu nai to. Itu karone Government of India, Prime Minister Modi bi ami khan logo humai bi enika koile bi ami khan nohumabo de. Aro khali Isor hi, Jisu hi, Chumukedima humabi, enika koi humabo. Hole bi yate prithibi te to kon bi ami khan loi kena khushi para Chumukedima under te nathakibo, aro Dimapur under te thakibo koi kena ami JCC laga convener ase, etu karone ami etu koi di ase. Thanks. Sir, etu, sir, apni khan government side para response napaile ki step lobo next to? Government laga etu ami khan ki ase etu, ami khan opinion ki ase etu, government he ami khan laga ki karone ase, enika karone ami khan etu kobo to. Hole bi government ami khan logo eku respond aro eku negotiate bi kura nai. Etu karone ami ite ki kobo? Government he jani ase. Aro government to ami khan laga negotiate kuribo koile to negotiate bi kuribo pare. Hole bi etu to ami khan to government, ite bi government ki decide kuribo? Koa nishina JCC laga spokesman hi koi dise na. Ami khan to paper to likhise. Chief Minister dise, Home Commissioner de, Chief Secretary dise, Principal Secretary dise, Kohima dise, Dimapur DC dise. Hole bi eku respond aha nai. Etu ki karone ase? Ami khan tu, ha? Ami khan demand tu tai khan eku awazi nai. Etu ami ki kobo? Nagaland Governor Professor Jagdish Mukhi 2 din karne Kiphire jai kena ase. Mukhi para tai laga visit homai Aspirational District Program laga kam kinika chuli ase sob sai lobo. Governor Mukhi DC Conference Hall, Kiphire Town te kotha kowa samai janaise, civil society organization khan sorkar laga kam khan opor bhal para jasusi kuri kena thik nachula kam khan sahi banabo pare aru society ke bhal bodli anibo pare. Governor para tai laga bhabna bhag kura samai koise, Naga jati khan to nijor laga hak khan bhal para jani ase aru society te thik para kam nachula khan opor mon chinta janaise. Governor aru bi koise, tai Kiphire te aha to janta laga awaz hunibole aru district te vikas nimite kam kuribole ase koi kene janaise. Haji Park Businessman Welfare Committee Dimapur te purana President Late Hokato Moricha nimite President post occupy kuribole candidate duita hoi jaise. Ekta to present treasurer Pihoto Aye aru ekta to Hiketo Awomi ase. Etu duita party para bi koi ase, tai khan association to chulabole aru duita party to khobor lua tak negotiating terms te nahi kena thakishe. Party duijon ke kotha kuribole kosis kurishe. Hoile bi camera laga osor te itya to eku comment nadibo koi kena jawab dishe. NLTV para itu jaga te business kuria khan ke Haji Park Businessman Welfare Committee laga next president to kun hoile bhal hobo aru itu laga opor te opinion bi luishe. Ahibi itu laga details jankari sabo. Kun hoile bi the best win win na. Kun Hong Kong market nimite kam kuribo pare, itu manu ahibo lage. Whether who may be it be. Committee nimite He should be powerful, he should be like, market ke sabole nimite na bhal hobo lage. As of now, we can't say who will come. But kun bi ahile, manu kun hoile bi, like, market nimite bhal hobo lage. Mohila hisab pra to etu V Kekato Omi tai declaration dia hisab te to tai ahile bhal naki? Kinimite sir, aji la date te to ami khan to market te to parking facility nai, plus toilet nai, bathroom nai. Kitiaba to kiba customer ahile bi toilet hundile toilet nai. Jabo lagibo below flyover pay and use. Aru tai la side pra free wifi dibo koi ase, dustbin dibo koi ase, ambulance tai la side pra dibo koi ase, hygienic toilet bi tai dibo koi ase, parking facility tai dibo koi ase, drinking water facility bi tai pra dibo koi ase, drainage system banabo koi na ase, aru tai helpline number bi tai la side pra dibo koi ase. Piyo. Kile? Kile tai besi bhal manu ase, poila para piyo sab thaka para tai ase. Etu bi hokoto thaka para bi tai ase. Etu tai ke support kora ase. To aro etu notun ekta Kekato Ahomi ado apuni kile support nokore? Kile kon etia notun ahibo ki jane ki hobo? Kile tai poila para piyo sab para thaki ase. Piyo sab para thaki ase tai. Hokoto thaka para bi thaki ase. Tai to besi bhal manu ase. V Kekato ahile bhal hobo. Kile? Kile tai to besi kiba koise na, etu dibo, etu dibo, parking, ami khan parking bi nai to, parking lage main business koribole, to parking dile to besi bhal, aru light bi dibo koise, light dile to besi bhal, aru ambulance bi dibo. Piyo da ke support kore. Kile support kore ase? Tai bi purana manu ase, etu pore ami khan ke dukh time te bi tai khan bi dekhe, dukh time te tai khan bi ami khan ke madad kore, ami khan etu pore ami khan tai khan ke support kori ase, purana manu ase etu pore. Kun hoile bi the best win, win na. Kohima Municipal Council pra Thursday din Kohima laga 19 wards te Aero Bio aru Green Brand saman bhag kuri dishe. Aero Bio aru Green Brand to environment karne bhal ase. Aero Bio liquid to toilet khula samai biya khun to kom kuri de aru 17 hours rakhile toilet letera laga khun bi kom kuribo aru pani bi sapha kure. Green Brand bi septic tanks laga life bi lamba kure aru khun hatai de. Itu ekla nohoi kena Green Brand para bi letera khan joldi para mold banai de. Aero Bio aru Green Brand saman bhag kura laga kam to Department of Municipal Affairs aru Urban Development para uthaise. Kohima te Aero Bio liquid tu outlet charta ase. Ekta tu hoile Upper, duita tu hoile Upper Midland te ase. Dukan la nam tu Agro Biotech aru ekta tu hoile Naga Oriental Bloom. Itu duita te pai ase. Aru KMC office laga samne te pan dukan te bi pai ase. Itu dukan la nam tu pahori jaise. Aru Officers Hill te bi ekta te ration dukan te pai ase. Thank you. Itu any toilet te dibo pare. Hoi, any toilet te. 70 hours rakhi dise koile tai neutralize kuri dibo. Itu to gun to hari jabo. Aru color bi neutralize kuri dibo. Pani color he hoi jabo. Hoile bi itu rakhi kene 70 hours na rakhia time te Harpic, toilet cleaner itu khan cholai dise koile bacteria ase, itu mori jai. Itu para itu dise koile 70 hours to jina hoile bi rakhibo lage. Okay, I'm Lanusunla Longkumer, the administrator of KMC. Aji mohan itu Aero Bio aru Green Brand wards khan sob ke mati kena distribute kurise. Itu initiative taken by the Department of Municipal Affairs and Urban Development khan para milai kena lua ase. Enika kurina itu sob 19 wards of Kohima ke dise. Mainly itu duita tu is both are environmental friendly saman ase, so it will not harm the environment also, aru it will mitigate our problem of our endless problem, especially Kohima te hilly terrain te mohan cesspool khan bi matile bi kam nokora hoi jai, napara hoi jai. Itu karne itu mitigate kuribo karne itu aji distribute kuri dise sob wards ke. Thank you. Kohima te Tuensang District Planning and Board Development meeting 10 February DC Conference Hall te thakishe, aru meeting to DC aru Vice Chairman DBDB Tuensang Kumar Ramnikan para chair kurishe. Meeting te district te Omicron variant duribole opor kotha koishe aru Water Resource Department para ekta PowerPoint presentation dishe. Agla DPDB meeting to PowerPoint presentation te Forest Department aru PHED chemist para kha pani kiman safa ase itu opor te kuribo. Nagaland te poila bar Automated Traffic Management System install kuria to Kohima te Thursday din trial run shuru kurishe. Video te dikhi pa nishina traffic police pra janta khan ke ATM hisab te gari ketia chulabo, ketia rukhabo aru ketia slow hobo shikai thakishe. Etu trial run to duita junction te TCP gate aru PHQ te kurishe. Aru KSCDL Kohima Traffic aru KVYO milai kena kurishe koi kena janai ase. Janta khan ke bi trial run chulai thakia homai modot aru kotha manibi koi kena anurudh kurishe. Automated Traffic Management System hisab te green light dikhaile gari chulabole paribo, red light dikhaile rukhibo aru orange hoile aste para chulabo. Ami khan etia yate BOC te ahi kena ase, yate phane traffic lights khan dali di kena ase, ami khan dikhibo pari ase. Etu traffic lights khan tu hoishe koile aji mock drill thaki ase. Etu mock drill tu hoishe koile tu yate KVYO khan pra tahan ke assist kuri kena etu kun pra install kurishe etu la company tahan lote ekilot mili kena etu laga mock drill tu chuli ase. Etia karne 20 seconds karne rakhi kena ase. Aru ena hoi kena volunteers khan yate thakia dikhi ase, KVYO laga, Kohima Village Youth Organization la, aru tai khan pra etu public khan kun kun gari cholai na aha ja kuri ase, tahan ke shekai di ase, etu light tu eneka ase, ena hoina direction tu koi ase, etu yellow hoa time te slow down kuribi, green hoa time te jabi, aru red hoa time te stop kuribi, koi kena tai khan pra etu, etia yate etu la mock drill tu chuli ase, traffic police khan bi ekilot mili kena, yate etia video journalist tu ahine dekhaise koile, traffic police khan bi dikhi ase tate phane, to tai khan pra assist kuri ase etia. Keoshu Yimkum aro H Chuba Chang, Member of Nagaland Legislative Assembly te advisor chunia te Chief Minister Neiphiu Rio pra Twitter te badhai janaise. Rio pra tai jun ke nutun assignment laga opor te bhal para kam kuri jabole barhawa bi dise. Defence Ministry para Thursday din koise National War Memorial te New Delhi te school band khan para hodai rotational basis te perform kuribo. Etu faisla to Ministry of Defence aro Ministry of Education para lua laga ase. Etu performance to February 22 para shuru hobo aro etu to nation laga third anniversary dedication age te lobo koi kena janaise. National War Memorial to Prime Minister Narendra Modi para February 25, 2019 te dedicate kuria laga ase. Defence Ministry laga statement te janaise, Ministry of Education para Central Board of Secondary Education, CBSE ke Ministry of Education aro Government of NCT Delhi ke consult kuri kena school khan perform kuribole schedule banabole janaise. Nagaland Pradesh te 44 nutun COVID-19 cases ulaise aro manu bimar para mot hua laga cases ekta bi pa nai. Etu nutun cases majote Dimapur para 18, Kohima para 21, Peren para tinta aro Mokokchung Tuensang para ekta ekta ase koi kene janaise. Pradesh te sob COVID-19 cases milaile 35,082 hoise aro active case load thaka to 549 te namishe. Jua 24 ghanta majote 75 patient bimar para bhal hoise, Dimapur para 58, Kohima para 13, Mokokchung aro Peren para duita ase koi kena jani pai ase. Itu ke milai le kena itia Pradesh te manu bimar para bhal hua to 32,320 te uthise. Hijab opor college khan te ban kuribole laga petition khan hunia pichete Karnataka High Court pra Thursday 10 February te student khan ke mamla bhal nahua tak eku religious saman nachulabole koise. Chief Justice Rituraj Awasthi, Justice Krishna Dikshit aro Justice G M Kazi khan High Court te bench kuri kena school aro colleges khan khulibole laga opor khobor dibo. Kintu religious saman khan mamla thik nahua tak nachulabole koise. 2 sal nimite border bond thakia pichete Australia para koise, itu moina vaccine maria manu khan nimite border khulibo, kintu tourism sector nimite bhal hobo. Itu laga faisla to Australia te infection rate komti hua karan aru bimar para muria laga case komti hua opor lua laga ase. Border to February 21 para khulibo aru dunia te thakia manu khan kun hoile bi Australia te jabo paribo, hoile bi fully vaccinated hobo lage. Border khulibole laga faisla to Australia laga tourism department par amon khushi pa janaise. Aru koise ki itia to tourism industry 2 sal nimite dukh pa thakia to itia para mon di kena kam kuri kena recover kuribo koi kena janaise. Liverpool para Friday phujur te Leicester City ke 2 by 0 para harai dishe aru league table leaders Man City ke warning ekta dishe. Liverpool laga forward Diogo Jota para man of the match performance dishe aru game laga duita goal bi tai para gusaishe. Itu jeet to Liverpool ke second place te rakhe aru 9 point difference para Man City lead kure ekta game advantage para. Liverpool laga star forward Mohamed Salah team te AFCON para wapas ahishe aru tai laga magic to field te dikhaishe. Aru Liverpool laga nutun player Luis Diaz para bi tai ke kina laga dam to tai laga performance para proof kurishe. Liverpool laga next match to 13 February te Burnley logote ase. Prince Charles to Thursday te COVID-19 positive hoi kena isolation te thakia janaishe. 73 sal heir to British throne to Thursday din English city Winchester te event ekta te shamil hobole thakia to COVID positive hoi kena shamil hobole paria nai. Royal sources laga hisab te Charles to Queen ke bi log paishe, hoile bi Queen ke symptoms eku nai aru tai ke monitor kuri thakibo koi kena janaishe. Charles to itu dui bar wala ase COVID positive hobole. Pehla wala to March 2020 te hua janaishe. NLTV News Now samachar etu samapta hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers,